Halo teman-teman, jumpa kembali lagi di channel Sendang Corner. Oke, di video kali ini kita akan memproject tuh sepeda. Sepeda apa ini kira-kira? Kita punya project baru ya. Lama sekali udah kita nggak bikin video karena sesuatu dan lain hal. Jadi ini kita punya bahan. Kemarin sudah kita lepas. Punya project baru ya. Nih buat ke kebun. Jadi, nah ini bodi-bodinya. Jadi seperti apa projectnya, ikuti terus videonya sampai jadi ya. Jadinya seperti apa. Ini bahannya 5 TP nih, Jupiter burung hantu ya. Penasaran? Nanti kita lihat hasilnya seperti apa dan apa aja sih yang akan kita garap nih, yang akan kita pasang-pasang di sini-sini. Oke, tentunya project pertama kita akan restorasi bodi ya. Ini bodinya udah nggak karu-karuan. Ini kita kan beli harga murah ya, harga motor 1 jutaan tuh dapatnya harganya. Nah, posisi bodinya pecah-pecah, kita lem ala kadarnya, kita amplas, nanti akan kita repaint. Tentunya repaintnya menggunakan repaint yang simple, cepat, murah, pastinya seperti itu. Nah, kita sekarang pakai tanpa endorse, kita pakai diton ya. Itu kita pakai warna hitam seperti itu, dan itu di luar sudah banyak sekali yang kita kerjakan projectnya di body. Ini bodinya udah pengamplasan ya, tinggal pengekliran sini, tinggal naik lapis kedua, ketiga, terus naik clear dari bodi utamanya di bawah. Nah, kepisah-pisah.